Ka yazen-d ssihin, izen-d-ikka i At Ɛmer Uzgan. Ihi, igad iɛussen, ɛussen dinna ṭṭerf. Ami teqqel ndehen imiren abrid, abrid rewlen akkin, rewlen ar ubrid ahina n tejwameɛ. Ruḥen imiren msakit, kkan-d imiren ihi imri-d, kkin abrid-ina deg ugni. Ɛuhdeɣ-k yiwen ma iɛawed-as-d. Nɣan ayen fi ten-yewwi Rebbi, nɣan-t. Axxam-agi n Si Ḥemmuc, At Ḥemmuc, nɣan-asen xemsa. Xemsa yergazen, mačči d irgazen, d izmawen i yenɣan. Yiwen ur t-ǧǧin ass-n. Nekk alewsiw nɣan-t ass-n. Nekk argaz-iw deg uzɣar i yemmut, ɛla ḥal i t-id-nniɣ, ay imelḥanen-iw. Neɣ tilawin slewliwent tasellaṭ-ak, irgazen kkaten. Almi d lmeɣreb, nnejmaɛen imiren lǧameɛ-nni n daxel taddart, meɣrum tewwi-t-id, melǧwaz tewwi-t-id, ččan lǧunud-nni, iluɛa-ten-id Ɛmiruc. Ini-as: "Kunwi ay At Ɛmer Uzgan, ruḥet ad terrem ar Igawawen ad tesmenɛem." Asmi imiren fkan-d imiren aqla fukken-ten. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran di taddart-agi n At Ɛmer Uzgan, laxaṭer d yiwet taddart yesɛan tarix ameqqran. D yiwet taddart i d-yefkan irgazen, ma ca Allah, d izmawen, fehmeḍ. Yeɛni ma d-nehder ɣef At Ɛmer Uzgan, ad d-nseddu adewwar-agi deg Iɣrem daɣen, fkan-d akk ayen sɛan. Yeɛni d tamurt iwenɛen mliḥ tmurt-agi. Akk lǧiha-agi, ur nesɛi ara ad d-nini fell-asen deg wayen diri. Xedmen lwajeb-nsen akk. Nekk dagi yella yid-i Rrabiɛ, isem-is Rrabiɛ At Ɛmer Uzgan, Rrabiɛ Ibesɛiten, yemmut f idis-iw deffir lakreṭ-ina, deg Tiziṭ. Netta d yiwen yeqqar-as Lɣul, yeɛni d izmawen, d izmawen, ur tezmireḍ akk ad tettuḍ igad-agi. Fehmeḍ? Yella yid-i tani Ɛisa, ad t-yerḥem Rebbi. Ɛisa yedda yid-i ar Maṣer en 63. Fehmeḍ? D acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ ad yerḥem Rebbi ccuhada. Wassalamu ɛlikum. Akken At Ɛmer Uzgan, sliɣ s waɛd snat neɣ tlata tɣawsiwin. Tamezwarut, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, selleɣ s taddart-agi-nni, axaṭer d taddart i évacué. D tamezwarut akk i yeffɣen imezdaɣen-ines deg ṭṭrad n Lezzayer. D tagi d taddart tamezwarut anda. Tis snat, ssneɣ At Ɛmer Uzgan, axaṭer dagi deg taddart-agi-nni i mlalen tikkelt tamezwarut baba Ɛebderreḥman Umira d Ɛmiruc. Dagi deg taddart-agi-nni, à partir Ɛmer Ccix yezwar-d. Mi gar Ɛmiruc d Ɛebderreḥman Umira, dagi deg taddart-agi n At Ɛmer Uzgan, Ɛmiruc yewwi-d tmanya medden, Ɛebderreḥman Umira yewwi-d 13, yewwi-d 13, hada d wagini d. Alors, selleɣ umbeɛd, selleɣ s yimjuhaden-ines, aṭas n yimjuhaden i yellan deg taddart-agi-nni, Ḥiǧa Muḥend Uɛmer, i yemmuten capitaine deg les Aurès. Voilà, d acu ad d-nini ɣef taddart-agi-nni, yeɛni deg umezruy n Lezzayer. Xaṭer d taddart meḥsub tamezwarut i d-kecmen s waṭas yimjuhad ɣur-s, yeɛni ur yeffiɣ ara lexbar, ulac wi ixedɛen. Taddart n At Ɛmer Uzeggan, yeɛni, turar un rôle important deg le début de la guerre d'Algérie. Iwacu? Akken i neɛlem akkit, deg la vallée de la Soummam, le 1er novembre n'a pas eu lieu. Donc les contacts coupés gar Tizi Uzzu, gar Bni Wertiran, gar Mceddella, gar leǧwiha-nni n Uweqqas, Uẓru n Beccar, gar At Weɣlis. Donc taddart-agi, zzuɛama ttemlalen, bac mlalen acḥal iberdan, ama d Ɛebderreḥman Mira, ama d Si Ḥmim Ufaḍel, ama d Ɛmiruc, mlalen acḥal iberdan, ama d Ɛli Mellaḥ, bac ad ẓren tamsalt-ayini, iwacu ur d-tekkir ara, iwacu ur yelli ara le 1er novembre, et surtout avec l'affaire des Messalistes. Donc les réunions i yeḍran deg taddart-agi sɛant une importance historique, yeɛni meqqret. Kamel ijtimaɛ i yellan gar Urezqi Lores, Si Ḥmim Ufaḍel, Si Ɛmiruc, deg uxxam Ibesɛiyen, ass n 18 juillet 55, anda i divizin les zones, gar Si Ḥmim Ufaḍel i yewwin la région n Lgergur, s Urezqi Lores i yeṭṭfen lǧiha-nni n Uẓru n Beccar, alma d Wad Amiẓur. Donc nezmer ad d-nini belli taddart-agi, deg teswiɛt-nni yakan imi tebda lgirra, elle a joué un très grand rôle, tesqurb zzuɛama mlalen-d, teṭṭef-d gar lǧiha ihin akkin d lǧiha-ayi, d ayen i yeǧǧan Fransa yuɛer-as, yeɛni ad tmitrizi lḥaǧa, d ayen i ten-yeǧǧan ad venjin deg taddart-ayi physique. Yeɛni ur tebda les bombardements Fransa cwiya en retard, mais deg taddart-ayi qesden-tt-id physique, parce que tekker-d d tamezwarut, tesdukkel gar imukan, tejmeɛ-d imezwura n tura, u tebda lgirra akken iqum mbeɛd. Nekkni qqaren-as le 4 avril 2019. Ɛla xaṭer le 4 avril de 1955, teḍra dagi lmeɛraka tamezwarut, lmeɛraka tameqqrant, anda Iṛumyen ur nwin ara ad d-afen lqewwa am tinna. Iṛumyen nwan des fusils de chasse, asmi en 55, wwḍen-d ar dagi, ufan-d lǧic yeqwa, ufan-d des fusils de chasse, iberwlen Iṛumyen. Asmi i ttwaḥersen, sakaten, sakaten, Iṛumyen xedmen-d les drapeaux ticebḥanin, c'est-à-dire lǧet-a mi hdaken Ṛebbi ad nerwel. Ya, alors, At Ɛmer Uzgan, aql-iken teṭṭalem ṣṣbeḥ n rrif deg udrar. Ɣur-neɣ d tagi nnefṣ n ssaɛa d tikli bac ad neffeɣ ar At Ziki, ar At Yeǧǧar. Si envers la Grande Kabylie, aya. Yewɛa mliḥ, u d taddart i yeddermen tamezwarut dagi deg la vallée de la Soummam. Après Awezlagen. Tfehmeḍ? D taddart tamezwarut, après Awezlagen i yeddermen. Dagi, rrazin-tt, yiwen wass rrazin-tt merra. Ɛla ḥsab l'accrochage-nni i d-ḥkiɣ, n 1955, le 4 avril 1955. U nekkni mazal ur nemmut ara, lḥemdullah, akken i s-qqaren akkenni, d lwajeb fell-aneɣ ad nɛeddi kra n wansi nɛedda, kra n wanda i d-ɛeddan, xaṭer dagi mačči d nekkni, dagi nekkni représente ccuhada. Représente, aql-aɣ nruḥ dagi, nreprésente ccuhada deg Awezlagen, parce que dagi, lǧic ttḥarir-agi, mačči d Awezlagen. Lǧic ttḥarir-agi, c'est toute une population, merra d Amrikec, d Awezlig, d ayen atan, bac ad xedmen, dans la section, ad tafeḍ toutes les régions, tfehmeḍ? Mais ndukkel ass-nni, nḥureb Iṛumyen, ass-agi, ncallah, ad ndakker, ad nemyeɛqal. Wassalamu ɛlikum.